Ole loi le gol le paite ho, Pakai Jesu Christa minin nabonun chibai le salam kahin boh kit uvin. Pathen in tunia namasang uva ding thei dinga damna pha hiselna te eipeh jeh in Pakai Jesu Christa min eihuhhingpau Pathen min thangvah in um hen lang. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh u hen lang. Hiche Apostolic Herald nahung vetna hilaiya nang le kei in community isem a kona hin Pathen thutah le lhagao lam hetna a khangtouva, tengle Pathen huhhingna loupi tah jeng ichan theina diuvin, ibonchauvin Pathen in imakho eipuipeh u hen lang. Tunia iseikhom diu hi, phat sotna kona comment box lama question ana umsa, isopi ho min gaseida jengin katin. Chapang hi baptisma chansah ding ham? Chapang chu baptisma changlou tahen lang, setna to tale iti ding hitam? Ahilouva chapang baptisma achan lou dinga ahile, chapang sochatna dinga chu ipi ibol u ngai ham, ti hi tunia mi tamtah in ihet nom diu katahsan in. Hichun biblical pattern tia Bible in abol dan, Thulhung Lui lama kona chapang ho thu hung kiseina ho hi itobanga huhhingna hong sunga chu ana bol jiuvem ti tunia hi iseidoh dingu, chua kona chu ikichuh dingu ahi. Amasapen in hiche thu igaseina ding ahin, mihem dinmun gasei chen phot leu hen. Mihem kaga ti ahile, naosen hihen lang, ahung pengdoh ho jouse mihem ti chun ahom soh kei in. Bible ivetna ahile, mi jouse chonse ahin, Rom bung 3 lama Pathen loupina chu changlou ahitauve, changlel ahitauve. Hitia mihem jouse Pathen loupina chang joulou chonse ahile, Rom bung 5 a chonset man chu thina ahi, ati kit tan. Chuti ahi ahile, chapang jong chu baptisma chang le chang hile, chonset ga thina chun chapang chunga jong chu vai ahop jin, se le pha he hih jongle, chonset ma gan, chonset ga thina chu achunga chu lhung thei thotho tina ahi. Ahile, chapang chu apendoh a kona ti isei tan. Tun apen masanga, Psalm number 51 chang 5 ivetna ahile, ven nu oi sunga kona chonsesa kijil a, min eihin ahi e, atin, chonset umdan ana seiyin. Hichun nu oi sunga kona chonsesa kijil, chonsesa hung peng ahi jeh chun, chapang chu se le pha hetna mang them hih jongle, chonset anei poi kiti theilou ahi. Bible a dan dungjuiya chu thil jouse hi chonset noiya um ahi, ati jeh in. Mihem jong chu nu oi sunga kona chonsesa apeng ahi jeh a chun, ahung pendoh a chapang ahi sunga chun, se le pha hetkhenna aneilou jeh in, nei hih jongle, thil phalou gabol hih jongle, jukham sava, kinah abau tam, golnop ahilouva, ahile Pathen taitomna thil mu thei jin gatong hih jongle, akisem dol a kona chonse cheh a kisem ahi jeh a chun, chonse hina chu hi thotho in, hichu chonset man thina chu ama dinga jong, achunga vai kihop ding chu hi thotho ahi. Chuti hita ahile, Genesis bung 8 chang 21 ivetna ahile, mihem jeh in keiman leiset hi gaosap kit taponge, ajeh chu mihem lungngaito himhim hi aneocha kipatna hung gilou pan ahitai. Pathen in Noah te twisang let jouva, leiya hung kumlhah kit uva, maicham asem uva chu, Pathen in amaicham chung uva Noah ahin houna a asei ahi. Hia asei hi, tunia nang le kei nong idinmun kicheh tah jeng, kalet jeh hilou, kaneo jeh jong hilou, mihem mongmong chu aneo a pat, neocha hi a pat, alung ngaito himhim chu gitlouna a dimset ahi, ati hi. Hia chun gitlouna a dimset ahin, ase le pha hetna mang thema bol le bol hih jongle, ama a chu gitlouna tincheng chu aumsa, tahsa a chu ahung penpi ahi jeh a chun, chapang chu chonse ahi, tiu te. Hia chun mihem pilhing chonse ahi banga chun chapang jong chu chonse ahi ta ahile huhhingna angaichat ahi. Mi tamtah chun Pakai Jesu Christa leiset a alen laiyin, chapang ho kakoma kahenga hung sol uvin, vangam chu amaho loi tobanga ho ding bou ahi, ati jeh a chun, chapang chu alung athenge, henge, se le pha hetna hekhen them poi adih in. Ahinla, hilaiya chapang toh vangam thu atekah jeh a chu, chapang ho hi athengin, amaho hi jangpetna direct a, Pathen in vangam a apuitou jeng dinga igel a ahile, hilaiya chu Bible chonset thu a hi akal kit ding hitan ahi. Hijeh chun chulai context manga khu chapang khu direct a huhhingna ipeh thei lou ahi. Chutia igel dinga ahile, nelna um kit chu, Noah te khang laiya twisang letna Pathen in vannoi asuhmang a chu, mipi lhingkeuseh mi get konga lut Noah sohcha ahi ti iheuvin. Ahile pi lhingkeuseh sohcha ahin, adang mihem jouse chu la twiin aboncha chu ama asuhmang gam ahin. Hiche twiin asuhmang ho lah a chun chapang ijat aum dem? Na ngaito kha em? Kum 5 sanga neo, ahilou kum 10 sanga neo jong tiu te. Hiti ho sanga neo chapang tamtah twisang letna chu amangthah uvin, Pathen in Noah henga, nangho tahsan bangin tahsan hih jongleu, nangho thu kapeh ho chengse tahsan theina lungthim nei hih jongleu, hiche chapang ho vang hi chonpha ahi jeh uvin, konga chun puilut in ti thupeh umlou. Thupeh um tah sanga mi get sohcha a, adang sese thi a. Genesis bung 19 vet kit na le Sodom Gomorrah Pakai in suhsetna jong chu meiya ahin halvam kum a chu, Lot le insung mite ho jouse chu vantil in abana akai a, akaidoh. Akaidoh doh le vana kona meikong hung lha a, khopi chu kah jeng. Hiche khopi sunga chun chonset atam e, akihe e. Ahinla, chapang chu chonset helou ahi, chonset neilou ahi, iti dinga ahile, hiche khopi sunga se le pha mang themlou chapang tamtah um ding ahi. Um ding ahi. Sodom Gomorrah chu. Ahivang aboncha chu meiya asuhtheng ahi Pathen in. Vam soh kei ahi. Chuti ahile Pathen vaihopna a chun nang le kei in iti ngaidan iga nei a, chapang sohcha ding iti ham? Anina, athumna point a, tabanga chu chapang jouse chu ahi, gelkhat chun ga gel taute, athengin, nolna bei ahin, amaho chu huhhingna chang ding lom ahi, chonset anei pouve, ga ti ta jongleu hen. Ahile hiti ho chun, milim hou ho chate chu ahom ding ham? Bible tahsan lou ho chate chu ahom ding ham? Chuti ti dinga ahile, huhhingna honga i umlona hi apanna umlou ding tina ahi. Hijeh chun aban ga chal u hitiuvin. Mihon tabang tabang atia anelna ho chu nelna lhing ahipoi ti hilai kona kaseidoh nom ahi. Hijeh chun thutanpa Pathen ahijeh in, tunia ivet ding chu Bible in itobanga eihil ham ti ahijeh in, atilin Abraham henga chun Pathen in thu ahin pen. Hiche thu apeh cheptan. Hiche cheptan chu nang le na insunga pasal um ho jouse natanpeh ding. Ni get nia chapang pasal chu achep kitan ding. Kumkho a, akhang, akhang, akhang a tonsotna dinga Pathen toh Abraham chate kikah a dinga Pathen kitepna ahi. Hinla chulaiya application akiman dan ahi ga vetna ahile, chapang ni get nia chep kitan mong mong chu, cheptan chu ipi ham aumjia jong hetlou. Tengle ama chun cheptan thulhung atahsan jong hilou. Pathen a kona hung cheptan thulhung chu Abraham henga pasal ho jouse jop dinga hung kipe bou ahi a. Jan hile tunia hung peng ni get chapang chun imacha helou. Ahivanga helou, tahsan lou ahivanga chu ama chu cheptan ngai ahi. Hichu nu le pa, pi le pu a kona thupeh tahsanna lhungpi a kalsong ahi jeh uva chun, hiche tahsanna a chu Pathen thutep chu um jeh a chu, achateu chun tahsan le tahsan hileu, ni get nia chu chep atan uva, hitia chu Pathen mi akiminvo ahinau ahi. Hitobang dan chu hin jom in Pakai Jesu Christa jong chu Luke bung 2 chang 21 a chu cheptan thu kimun. Tengle cheptan lele hilouvin, Luke bung 2 chang 34 lang isim a ahile, Simeon koma chun Pathen houin chun ahin puiyin, Simeon chun akolin Pathen athangvah in phatthei aboh in ahi ti kisun ahi. Hiche chu Old Testament lama pattern ahin, hilaiya poimo tah jeng iseidoh ding khat chu, Israel te phat laiya cheptan chu a inko diuva kipe ahin. Hiche inko Pathen mite, Pathen huhhingna changte, ahilouleh Pathen namlhente insunga chu pasal hung pengdoh chu kum 12 alhin masangseh a chu danmi kiti ngailou ahi. Israel dan a chu danmi, ahilouleh chonse ahi, chonpha ahi, dan ajop ding ahi tia hung kiphut patna chu kum 12 alhin teng bou ahi jin. Ahinla kum 12 alhin masanga chu Pathen milhen, Pathen het, tengle Pathen namtheng ahinau chu ni get ni a cheptan a chu ana jop jiu ahitai. Kasei hi ihetthem diu katahsan in. Hiche chu Old Testament a Pathen mite insung inko chapang hung kisem dan, ahilouleh hung kibol dan ahi. Ahinla tun thulhung thah hung galkai tauvin, Pakai Jesu Christa cross a athi a, gan thisan a kithoina a kona kinamdet dan ho jouse sanga poimo jo, lhagao lam dan, tengle thisan a kithoina Christa hung hitah jeh a chun thulhung thah hung kipan tan. Thulhung thah a chun nang le kei chun lachep itan thei tapon. Achuti ta ahile, thulhung thah a chun nang le kei chun chapang ho chu iti Pathen mi ihi thei diuva chu isuhtheng diu ahitam? Ahile Abraham chate chu song hem mangin chep vunval ana tanpeh uvin, Pathen mi hina amahon atahsan thei masang uvin ni get ni in chep ana tan tauvin. Chutengle kum 12 hung lhin uva hung tahsan thei tengleu dan ahin sim pan tauvin, danmi hung kiti pan. Hia chu abol phat, abol khel chu ama chunga abona kingam ji ahitai. Hibang banga chun thulhung thah a jong hi chapang hung pena ahile, ama chu suhtheng ngai a, tengle Pathen namlhen, Pathen mihet, Pathen na huh hi, Pathen mi huhhingna, insung hi a chu ahung kisim tha thei dinga chu bol ding inei ta chu. Ahivanga thulhung lui lam pattern banga chu chep itan thei talou. Chep itan thei talou va ahile ipi ham ibol ding chu? Hilai Bible chang hi gasim doh utin. Kolosa bung 2, Solchah Paul lekhathot Kolosa mite henga bung 2. Ama a chu nangho khut a hilouva cheptan nahiu ahi. Christa a cheptan nahiu ahitai. Nabaptai chan uva chu ama toh lhana kivui tha nahitauvin. Chule baptai channa mama a chu athi lah a kona kaithou tha a nahitauve. Aban iga sim kit le, chule suhkhelna le tahsa cheptan louva thi a nangho. Tahsa cheptan louva thi a nangho chu Pathen in thahat tah a ama chutoh nahinsah thau ahitai. Kolosa mite chu kipana thupha solchah Paul in aga lhangsap laiya chu ana jop uva. Ana jop nungsang uva Paul in gal a kona lekha aga thotna a chun hiti chun aseitan. Nangho tahsa a cheptan lou nahiuve. Ahinla Christa toh nakivui nauva chun baptisma a chun nathiuvin ati hi. Hichun tahsa a cheptan hilouva thi ho nangho chu ati hi. Tahsa a cheptan lou ho Christa a athi nau baptisma achan nauva chun, hia chun Christa toh nangho chu cheptan nahiuve. Christa a sunggila cheptan nahitauve ati hi. Chuti hi a le Christa a icheptan nau chu song hitalouvin, Pakai Jesu Christa thisan jal a thulhung thah hung pengdoh. Cheuvin namtin henga hiche kipana thupha hi gahil lhang leuvin, atahsan a baptai chang chu sohchan tin, tahsan lou vang themlou chang ding ahi tia Pakai Jesu Christan Mark bung 16 chang 15 ana sei toh. Matthew bung 28 chang 18, 19 a isei uvin ahile, kipana thupha gahil lhang leuvin seijui a gasem uvin, atahsan a chu Apa, Cha chule Lhagao Theng min a chun baptize gabol un ati ho hi, athodoh jou nungsanga cross a huhhingna chamkim eipeh, eisempeh nungsang uva, hiche huhhingna chamkim eisempeh nauva kona thulhung sochatna mihem ten ahin jop ding hung kipatna chu ahi. Hichu min agajop ma ahile, cross a huhhingna chamkim chu chang ding. Min hichu thulhung chu ajop louva ahile, hilaiya huhhingna chamkim chu Pathen in mi jouse dingin apeh ahi ti tahsan jongle, agajop lou jeh a chu huhhingna chang theilou ahi. Hilai tah chu huhhingna hung kipatna. Hiche huhhingna chang ho chu Solchah Paul in Christa a cheptan nahiuve. Hichun Christa a cheptan chu baptisma a nakiphum nau, Christa a nagakivui nau, nagathi nau, lhan a nagakivui tha nau chu Christa a cheptan nahi ati ahile. Tu thulhung thah a jong chapang chu chep itanna dinga chun baptisma apoimo tai. Hung pot kit ta chu. Hilai kaseidoh got jeh a chu baptisma kahin sei ahi. Thulhung lui lama cheptan chapang ni get ni a poimo banga chun, thulhung thah a jong chun chapang chu cheptan hung poimo tan. Ahinla thulhung lui lama cheptan chu songhem a tan ahin, thulhung thah lama vang chu baptisma a Christa toh thina a kivuina a chu sunggil a Christa cheptanna ahi ahile. Ahile, chapang ni get ni a langa chun atan uvin tua la le, ni get ni a chapang baptisma ichansah ding tam cheptan ahi ahile. Hilouve. Chapang hilaiya iga chansah theilouna chu thulhung lui lama toh thulhung thah lama hung kikhe ta chu. Thulhung lui lama chu tahsan le tahsan hile, nu le pa tahsanna a kona kiphutdoh ahina jal a chun chapang chun chep atan hi ni get ni a. Ahivang thulhung thah phat laiya chu chapang chu apena ni get lang ni som hen lang kum nga hijongle baptisma Christa a cheptanna chu ipeh theilou ahi. Ajeh chu Christa Jesun ipi asei em? Condition asem chu. Koi hile, kipana thupha gahil lhang leuvin atahsan a baptize chang chu ati jeh a chu. Tahsanna condition aum jeh a chu. Hiche tahsanna condition chu chapang in anei theilou jeh a chu. Christa mina baptize chana cheptanna pa chu chapang ipeh thei talou chu. Chuti hita ahile chapang chu iti suhtheng ding hitam? Iti chapang chu sochatna lampi a ipui ding hitam? Hilai tah chu tunia i question chu apipen a kingahna chung hitai. Hia chun chapang chu Christa a cheptanna chu kapeh theilou ahi ahile, ama chu biblical pattern eikimu dungjui uvin, houin thenga hin kipu jin tin, ama chu thempu masanga kipu jin tin, thempun ama chu ana kol in tin, chuteng le Pathen henga alhan ding ahi. Hiche chu chapang dinga ibol ding poimo tah jeng ahi. Ahinla, hiche chapang chu iga lhan le ahilouva le, houin a iga pui jenga kingam kha ihi ahile, hiche chapang ipui masanga chu, ipui lona foundation chu ihet chet ngai ahi. Chapang chu pui thei ihi nai ti mana chu gamo pui lam isei hilouvin, chapang aga pui thei dinga chu nu le pa in atahsanna foundation kipana thupha chu adih ngai ahi. Cheptan chu ni get nia cheptan ahi mana chu apeng jouse pasal chu mo tan jeng thei hilou. Ajeh chu Abraham insunga peng pasal ho bou ati jeh a chu. Chidang namdang in aga mo tan jongle umji umlou ahi. Hibang banga chu kipana thupha dihtah a dingdetna, kipana thupha bangtah jenga Christa a cheptan nu le pa adin thot louva ahile, cha chu a foundation bei a chu houin a chu gamo pui a gamo lhan thei hilou tina ahi o. Nu le pa tahsanna foundation chunga kona chu chapang se le pa hetna mang them lou chu thempu masanga chu ipui ding bou ahi. Kahin pui lona chu kei tahsan toh, ahilouva le inkote tahsan, insung mi tahsanna foundation a chu hiche base a kona bou chu chapang chu kapui ding ahi. Hiche Bible chang toh kilhon a chun Corinth thot khatna bung 7 chang 14na iga sim a ahile. Corinth thot khatna bung 7 chang 14na. Ijeh inem itile, chuche tahsan lou pasal chu ajinu jal a chu kisutheng ahitai. Chule numei atahsan lou jong chu sopipa aloipa jal a chu kisutheng ahi. Chutilou hile nachateu jong chu aboh ding ahiuve. Tun vang amaho chu atheng uve. Chutilou hile nachateu chu boh ding ahi, thenglou ding u ahi, ati. Koiham khat chun Corinth mite a dinmun hi gave na ahile, alah uva chu aji numei chu tahsan lou, abang ajipa tahsan lou, kihal jeng u ahi. Hijeh a chu amaho dinmun chu iga seina ahile, Koiham khat chun ji tahsan lou anei a, hiche aji chun ahouin kai, atao, a Pathen thu ahuhhingna, kipan thupha apom lam chu asuboi lou, adal lou a, phatah a tahsanna lampi a ache jing thei photna ahile kichenpi hen, umpi hen. Achate cha ahin nei tengle, aloipa tahsan lou, hijeh a chu aloipa langa che da, aloinu a che dam tile, Bible chun aloinu tahsanna adin det jing laiseh a chu, ama aloinu tahsan jal a aloipa jong theng a, hiche aloipa jeng seh hilouvin achate jong chu theng soh kei ahi, ati ahi. Hiche lai hi nang le kei in iman ngai ahitai. Chuti hijeh a chun, nu le pa a kona, tahsanna a kona, chate atheng e ti chu hilai kon kicheh tah a imu ahi. Chuti hi a le, tuni a question hin bol ho. Baptisma chu sochatna hilou pi chu. Baptisma chu dan jona hi chu. Baptisma chu amin maimai a, katahsan e ti photchetna dinga gakilut bou hi chu ti ho koma kadohna. Hibanga tah baptisma umjena tahsan lou ahi a ahile, i ati le chapang baptisma chu hibanga kinona hi ham, nati lou ham? Nang chan dinga baptisma isei tengle huhhingna ahipoi. Dan jo chamkimna ahi, houbung dan jona ahi, nati a. Ahile chapang hung pen kum 5 hung lhin a le, ahilou thin tin, ahilou a le setna ton tin, meidil lut kha khante tijatna lot lama, alu a tui nasunkhum toh, nathekhum toh baptisma ahi nati a. Hibanga baptisma ngai poimo chun, chapang dinga ngai poimo masangin, nu le pa in nakidinna, kipana thupha chu, Pathen thutah chu nakikhol phot ngai. Chuti lou a le chapang chu a best bei a um ding ahi. Chapang in hin best ding hung kingah ding chu nu le pa tahsanna ahi jeh a chun. Hiche laitah chu iman them u angai ahi. Hichun nu le pa tahsan jal in chate atheng e. Chuti hi a le tahsanna in chate chu puiu hitiuvin, houin theng a chun thempu masanga lhan u hitiuvin. Chutia hung len in tin ama in, jou teng le Israel te dan a cheptan ho jong chu kum 12 alhin masang seuva dan mi kiti lou banga chu, chapang jong chu kilhan nung teng le sochatna, nu le pa jal a hiche sochatna honga chu lhan theng a um tah jeh a chun, hung khangtou vin tin, thutah le Pathen thu hetna lama, hitia chun chonphatna lam hung kihil in tin, ajou teng ama tah in Christa chu leng le huhhingpu hin pom in tin, achonsetna lung hung he jin tin, chanchinpha kipan thupha hin tahsan in tin, hiteng le chun ama jong chun huhhingna dinga thulhung hung kipe chu ahin jop ding, baptisma chu Pakai thina a chu lhan a chu gakivui tha ding ahi. Hiche chu Pathen thu che ding dol tah jeng Bible a kona imu. Atopnan, Psalm number 127 ina a le, chate chu Pakai a kona gou ahi, ati hi. Tunia leiset a gou tamtah kikhol a, nei le gou, sum le pai, sana dangka ti te, in lou tamtah gam jong inei. Hiti ho jouse gou tia ingailut ho hi, hiti ho jouse vangam a polut ding khatcha umlou hi. Ipolut thei pen gou umsun chu chate ho hi Pakai a kona gou ahiuve ti hi. Amen. Hichun chate hi Pakai a kona gou ahinau hi leiset a lele kichai lou ding. Vangam chana huhhingna, tonsot hin kemlou nei theina mun chana jong chu gou a ipodoh paipai thei ahi jeh ahi. Chate ingaito ahile, tuni nu le pa nang le kei idinmun ikingaito ngai jeng. Chate a lunggim, lunggim jeng, ahivanga nang nalhagao le nathu, kipan thupha napom dan le nadin dan, najop dan, nakikhol louva ahile, chate chun tahsanna kingah ding aneilou ding tina ahi jeh in, chapang baptisma thu chu alu kithekhum hihen lang, alu kisukot hijongle Bible a imacha kijih umlou jeh in, hiti ho jouse chu mihem in ama ngaidan dol a, chondan dol a asem maimai ahi jeh in, hiti ho sem maimai a kona Pathen houna chu Pathen alunglhai jou poi. Pakai Jesun eihou dan jong mihem chondan keuseh ahi jeh in, mohseh ahi ti chu hiti ho chan chu ahi. Chun loite ho, hetthem nom, seichet nom dang um ahile, anoiya WhatsApp number kakoi in, iti phat lai jong contact thei ahi ti kahin sei toh kilhonin, nabonchauva nangai use Pathen, Pathen in boh hen lang, kimuto kit masang se diuvin nabonchauvin chibai kahin boh u ahi.